shvngbe kaq svng pàmvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 14 ciq kèní 15 ciq ang bøt angshv́l vshúm daq we. Wekvt Yohan koqcv́nrì Yesu yv́ng dì ráì nø nøngmaq nvng Fariserì nø v́mpà màv́mv́m akvt akvt vnvtshàì we nà koqcv́nrì nø v́mpà màv́m la mànvtshì nì pàwa í ma wa røtnòe. Yesuí angmaq svng zø̀mì kung taq lvngà shv́lpè shvni vl dvgvp bwe mvnv́mrì nø rvyú vdu ma. Iwe lvngà shv́lpè svng nø angmaq yv́ng kèní lu bǿà we angni tuq raqe. Wekvt mv̀ng nø angmaq nø v́mpà vnvtshì nø màv́mv́m vnvtshì ra longe a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng ma kv́lpàn rvt v́mpà màv́mv́m vnvtshì rà we í ma. Kv́m we rvcv́ng cèrì dvpvt v́mpà màv́mv́m vnvtshì we nø kàngpè Yesuò wulgv́ng baqlv́m dang svng shvni mvpà ngò ke rvgaq mvgung múng taq 40,000 vryv̀ngà we rvtø̀ svng dvdvm dvzv́l we íe. Kàngpè Yesuò ang lvpat svng yà ngò nìnø ang gø̀nshaq svng vpnúng nø èzí bǿshà we íe. V́mpà màv́mv́m vnvtshì we nø vpnúngshì we dang íe. Kàngpè Yesuí nø rvgaq bashàrì dvpvt nønggøp kèní gø angò gø̀nshaq svng gø vpnúng tvlea bǿshà we íe. Nøngmaq gø kapàn dang taqkèní døngman we tvrà dvpvt kadø ku dvzaqshìlv́m svng dvdvm mì nø dvzaqshìlv́m wàì wang dvshvt we íe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chv̀ng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzvlong laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.